hingab jälle pihta. Hingame palun sisse ja välja rahulikult. Oleme täiesti, täiesti rahulikud, eks ole? Nii, hingame, Veronika. Tubli, rahulikult, rahulikult. Väga hea. Ai, poisid tegid. Kus poisid? Veronika, kuku. Ja. Kuule, ma lähen nüüd kingitusi ostma. Sa käi poes ära, toidu poes. Nimekiri on siin. Okei. Jah? Jah. Tüümi on. Kaad on, mida... Poisid! Poisid! Mis asi see on siin nüüd? Käed üles! See on pomm tega jutuks! Kes see pani? Terrorist! Terrorist tõi selle siia? Jaa! Kas teie olete need terroristid? Ei! Kes teie siis olete? See sai kriminalistid! Okei, ma pean siis leidma õige juhtme, jah? Nii. Päris. See läheb siit, see... Opa! Söögiga ei mängi, ma olen sulle öelnud, mitu korda ma olen öelnud sulle. Korja need kokku, need kule. Sa ei saa aru. Korja kokku, kõik on pööda vaipa laiali. Jos, kasa! Sõnad siia! Tule siia nüüd! Mõlemad siia kähku! Suka ja soki, Veronika, sa tead ka, mis kell on või? Pool kümme, kell on 14:06. Kuule, see meie laste sünnipäev. Mida sa teed? Mis ma korraks lasin silma looja tõesti? Ma ei tea, kuda me nüüd jõuame siis, kõik selle valmis. Tead, ära muretse. Kuule, me jõuame, tead sa, ma olen naine on ju. Ja ma suudan teha mitut asja korraga. Ära muretse. Mine nüüd kööki ja ma teen nüüd meil ühe mõnusa kohvi, eks? Kohe. No läksite liia leile või? Kes läks, kes ei läinud? No ma ei tea, ma võtsin algul, sest need põrnu koksid või? On. Sest oli natuke vale kombinatsioon. Aga mis tegite siis? Sama. Tõelasime juttu selle algule, siis me läksime edasi ühte, mitte üks koht oli. On üks väike revüü. Revüü? Nagu viruvarjate ei revüü? No kus see viruvarjate ei olnud, see oli natuke väiksem. No üks mees oli seal ja võtis riidest lahti. Ta mis mees? Kui strippar? No strippar, jah. Mees strippar? No naistele toob naistrippar või? Muidugi meestrippar. See on, mida ta tegi siis? See. Kes see? See tüüp nagu tuli teile päris lähedale ja nii ka.
No tuli. Aga hõõrutas ennast nagu teie vastu. No kuule, mis moodi see? Nüüd, no, tavaline väike strippar, üks kutt tuli, tegi natuke. See on fun, see on naljakas, ta tõesti tuli väga naljakas oli. Pani ussi põlve peale ja oligi naljakas. Mis asja? No kuule. No ei pannud, tal oli uss, oli oma pesas. Oli sõge leopardin akne. Taab ma näitan sulle. No kas see on ka naljakas, kui mina lähen stripiklubisse? Lähed või? No kui hakkan käima praegu iga õhtu, lasen enda põlve peal hõõrutada siin tüdrukutele. No see ei lähe ju. No aga kui lähen? No mine, oota ma näitan sulle, see ei ole, sa saad aru kohe, mida ma mõtlen. Näe, vaata. Näe, see on see. Palun. Ma ütlesin, no vaata, teda ei ole normaalne ju. Siiliga juhtus väike intsident. Hakkab pihta jälle. Ma andsin sulle nimekirja kaasa. On raske aru saada. Mul oli grillitud halloumi juust paprika tomatisalatiga. Mulle lapsed ei söö seda silo nagu nii. Ma arvan, et kartulisalat on täiesti kindel valik. Läinud siis ise poodi. Mis on mind saad? Ma käsin kingitusi ostmas. No ära siis esita nii suuri nõudmisi mulle, no? Nõudmised? Mina olen nõudlik. Ma lihtsalt soovin, et mõlemad osapooled oma kokkulepetest kinni peaksid. Kogu lugu. Ma vigad sellised kokkulepid sõlmid. Kuule. Pupsik. Mis pupsik? Kuradi pupsik. Kartulisalat on täiesti normaalne söök. Teeme nii, et sina katad laua ära ja mina lähen see ennast valmis. Eks? Teeme nii. Olgu. Poisid, pange nüüd need ülikonnad selga. Mitu korda peab ütlema? Ei pane. Pange ikka. Sellepärast, et teie sünnipäev on. Ja vanema ja vanaisa tulevad külla mõlemad. Aga mida me vastu saame? Mis vastu? Peab midagi vastu saama kohe. Mida teil vastu on vaja? GTA mängu. Poisid, ma olen teile rääkinud, et GTA mäng on väga vägivaldne mäng ja see ei sobi teie vanustele lastele. Poisid, kui te seal GTA mängu saate, kas te lubate, et oled õhtu otsa hästi hea, poisid? Jaa! Vahetate kohe ülikonnad ära või? Jaa! Selge. Kui te olete head lapsed, siis te saate selle GTA mängu. Jee! Kohe, vahetama. Lähme! Äja! Mida sa teed praegu, Veronika? Kuule, see on hädaolukord. Mis hädaolukord? Me ei saa niimoodi lapsi kasvatada, et üks keelab ja siis teine kohe lubab. Kuule, me peame jätma lastele mulje, et me oleme ühel meelel kogu aeg. Kasvatame lapsi homme. Aita nüüd. Mine korja kokkune, palun. Oli, korras.
plaît, mon amour. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ah, ah, et donc vous qui olge siis meheks. Sul pruuti ka? Ei ole. Ei ole pruuti. Saab palju ole. Õnne sünnipäevaks. Sinul ometi on pruut olemas. Jaa. Tore. Näe, te pruut olemas. Pruut olemas. Minu veri kõikku. Jaa. Oi, naa, tütrek. Ai, Rein, mona puur. Mona puur. Ai, Rein. Tere. Veronika. Poisid, üks kingitus on veel. Vaad. Siia. Vaata, vaata, mis? Viska tere. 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 No näe, kui kena poisid kiki lipsud ees ja puba. Väga elegantne. Mis ütlete, poisid? Poisid, tulge vaatame, mis meil siin on. No. Tulge siia, proovime selga. Ma praegu ei taha, ma tahan autodega. Tule, tule, kullakene, sa ei tea, mis siin kõik on. Ai, sa ei taha endale sellist kübarat vähe proovida? Ei taha. No proovi, no, no vanaema viime ära muidu kõik asjad. Paneme pähe ilusti, näed, kui ilus pois, kui elegantne. Kuula vanaema sõna. Las, pärast panemad. Nii maitsev. Tõesti. Hoopis parem, kui sul tavaliselt välja tuleb. Ilusti ühtlaselt hakitud ja... See on sul mingi uus retsept või? Ei, see on vana. Ma panin täna natuke rohkem sinepit. Väga maitsev, tõesti. No poisid, kuidas neil lastajas läheb? Me ei käi lastajas, ma käime koolis. Ai, sooja, okay. Koolis ikka, jah. No kuidas koolis läheb? Halvasti. Miks halvasti? Seal on halb toit või? Tädi Olga paneb söögi sisse mürki. Tss, poisi. Tädi Olga? Mürki? Jah. Mis mürki? Fosfori. Kus teie teate, et see fosfor on? See paneb inimesed helendama ja nad muudavad. Kõik õpetajad helendavad ja mõned said juba surma ja mõned on haiged. Aitab, poisid! Me otsime seda mürki kaasa ja panime igale söögi sisse. Siia või? Jaa, ja sinna, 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 sinna. Te olete mürkid tatavad! No mis see siis tähendab? Ärge mured, see ei ole midagi mürgitatud. Nad mõtlevad meil kogu aeg sellised asju välja. Ära mured, see on süütu fantaseerimine. Ega vale ei ole kunagi süütu. Kui noor inimene juba maast madalast õpib karistamatult valetama, võib tema elus ette tulla suuri probleeme. Jah. Nüüd siis. Silentsium. Absoluutikum. Amarilli mio bella, non credio del mio cuore. Tu, Peter, non ti vale. Primi il petto e vedrai scritto il cuore. Amore. Kaksi
viis aastat üks ja see sama. Milline monotoonsus, jumal. Tänan väga, tänan väga. See oli meiepoolne väike kingitus vahvatele ja vingetele kaksikutele. Kõik või? See ongi kingitus. Jaa, kõik. Parimad kingitused ei ole teps mitte asjad, vaid hetked, unustamatud, kaunid hetked, mis jäävad inimesele meelde kogu eluks. Päevas neid hetke on olnud siin majas juba sadu kord üks ja see sama. Võiks oma repertuaari ju värskendada natukene. Las olla. Ära hakkab tüütama lihtsalt ühel hetkel. Laste pulmas laulis täpselt see sama laulu. Ma ei laulnud sama laulu. Ma laulsin Jordani Karom ja Ben Gredim ja Ben Sensadite Kõigil ei ole antud seda muusika armastust. Nad ei ole antud. Minu tütrema on väga tubli kunstikriitik. Kirjutab ilust ja targast ja... Ja aga minule ja võib-olla ka mõnele teisele võib ju see kaasaegne kunst kaugeks jääda ja sellepärast mina ei hakka kunagi seda sellel teemal sõna võtma. Aitab nüüd sellest tänitamisest. Aitab! Präks. Ja sellepärast ma soovitan ka sul kõik, mis puutub muusikasse, mis puutub vokaalkunsti, oma suumulkuke kinni hoida. Tule! Ma tahaksin nüüd öelda ka mõned sõnad. Lugupeetud koosviibijad, me oleme täna tulnud siia selleks, et austada meie kõige nooremaid, võiks öelda meie pesamunasid ja Andres ja Martin. Mina ei ole Andres, olen Anders. Oh jah, Andres jah. Te olete tublid poisid, julged, ettevõtlikud, teotahtelised ja kasvagu teist tublid mehed. Raimond, sa oled valinud endale oma tee ja teis on tore. Sa oled alati olnud isepäine ja see isepäisus on viinud sind sinna, kuhu meie emaga ei oleks tahtnud sind suunata. Veronika, minu mini ja sa oled väga tugev naine. Aegalt ma mõtlen, et kelle jalas teie perekonnas püksid on. Aga noh, eks see oli sinu mure. Minu abikaasa Urve. Me oleme pikki aastat koos elanud ju. Ütleks, et mees on perekonna pea. Aga naine on kael. Ja sinna pea pöörab, kuhu kael keerab. Tihti peale on seda keeramist väga tihti olnud ja... Ja kael on päris kangeks jäänud. Aga noh, väike kuklamassaaž ja see asi on korras. No nii, ma teen ettepaneku tõsta toost meie ühtse perekonna terviseks. Tervist! Tervist! Kiirabi! Kutsuge võeti kiirabi! Appi! Suuri vigastusi ei ole. Põrutus. Paar tundi lamamist. Aitäh. Raimond. Võta nüüd olukord kontrolli alla. Nende poistega peab midagi ette võtma. Mida te mõtlesite? Räägime nalja teha. Nalja tahtsite teha või? See ei olnud naljakas. Vanaisa on praegu väga haige ja vanaema on nii vihane, et... Ma ei tea, mis me tegema nüüd peame. Kas vanaisa sureb ära või? Jah, võib olla surebki. Võsid, kuulge. Teeme niimoodi praegu, et teie mõtlete midagi välja, et vanemal tuju heaks teha, eks?
siis sa pane seal ka kõik korda, kui vanemal tuju hea on, on ju? Ja olete õhtu lõpuni head poisid, eks? Lubate? Päriselt? Hästi, teeme nii. Oi, kes need väikesed gentlemanid on? Oi, kui elegantne, väike võluur. Näidake nüüd, mis trikke te oskate. Yeah, girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. I'm sexy and I know it. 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 Yeah, when I'm at the mall, security just can't buy them all. And when I'm at the beach, I'm in a speedo trying to tan my cheeks. Veronika, palun kuula nüüd mind. Ma ütlen sulle täiesti ausalt. Kui te nende lastele piire ei sea, siis te hakkate seda tulevikus kahetsema. Sina on nüüd õige inimene seda mulle ütlema praegu, jah? Ärge veel, minge, meil on tort on tulemas alles. Aitäh, väga tore oli, väga aitäh, aga meil on buss. Minu lapsed ei ole mitte iialgi millegi taolisega hakkama saanud. Kui vanemad midagi ütlesid, siis lapsed seda ka tegid. Lapsed teadsid alati, kus on nende koht. Nii et kohakette näitamine on õige kasvatus, jah? Raimond, ütle palun, kas sinu vanemad tegid väga valesti, kui nad sind armastusega kasvatasid? No meil oli väga... Vasta palun! No ma... Meil oli väga struktuurne perekond, kus olid reeglid olid... Ota, sa tahad praegu öelda, et see, kuidas meie oma lapsi kasvatame, on kuidagi halvem kui see, kuidas sina kasvasid või? Ma ei taha seda nüüd öelda, ma tahan öelda, et meie... Ma arvasin, et sa ikka seisad oma perekonna eest. Ma ju seisangi meie perekonna eest praegu. Ma tahan öelda, et me oleme kõik täiskasvanud inimesed, eks ole? Me võtame nüüd täiesti rahulikult. Ma võtangi rahulikult! Ema, meil on siin ikkagi laste sünnipäev. Praegu oleme nüüd... Oleme ratsionaalsed. Hingame, palun... Mina olen ratsionaalne. Hingame, palun, sisse ja välja. Rahulikult. Oleme täiesti rahulikud, eks ole? Nii, hingame. Veronika, tubli. Rahulikult. Väga hea. Ai! Poisid tegid. Kus poisid? Sulle. Sulle peab oli, eks? Olja, tule peab oli. Ei, tule.